Sige. Damihan mo, kuya. Damihan mo. Damihan mo. Damihan mo. Ay, pinipili niya yung ano, oh, yung laman. Sige, kuya. You share, ano. Very good. Grabe naman. Galing-galing ng bibi ko, ah. Again. Sige na. Para matuwa si daddy. O, di ba tinola yung ulam mo? Sige, kaya mo na yan, anak. Hayaan mo yung kalat. Hayaan mo yan. Si mami ang bahala dyan. Basta kaya mo yan. Sige, ubusin mo yung isang mangkok, ha? Tinola, ha? O, sige, kain pa. Sige, kain pa. Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan. O, sige. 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 Okay. Okay, okay. Go, go. Good job! Oh my God, Kuya! I love you! I love you, Kuya! Ay, hindi na, hindi na. I will help you, okay? Oh, ganyan. Oh, sige, go. Oh, ikaw na. Okay, kaya mo yan, kaya mo na yan, kaya mo na yan. Kaya mo na yan, go, go. Sige, sige. Sige, kaya mo na yan. Very big? Very big? Very good. Oh, sige na. Si mami na. Okay.